À l'aube rouge de la grande savane, lorsque l'horizon scintillait comme du cuivre en fusion, un guerrier nommé Kebo, du clan des Braises, marchait seul vers la vallée des lances murmurantes. Son corps, sculpté comme les collines qu'il y avait vu grandir, portait des cicatrices dorées peintes à la main, souvenirs de combats passés. Autour de son cou pendaient des talismans tressés par les sages du clan, chaque perle une promesse, chaque os un souvenir. Sur son épaule reposaient les grandes plumes noires du roc nocturne, la bête qu'il avait vaincue pour gagner son titre de gardien de la tribu. Depuis des générations, le clan des Braises protégeait la source sacrée de Njara, un lieu de vie que l'on disait porter le souffle des premiers ancêtres. Mais une obscurité s'était répandue sur la terre. Villages abandonnés, bétail disparu. Les chasseurs revenaient comme des ombres d'eux-mêmes. Ou ne revenaient ou n'en pas du tout. On racontait des histoires de peur, parlant d'une créature née de la faim et des nuits sans lune, le videux. Kebo suivit sa trace jusqu'à la vallée où même les oiseaux refusaient de voler. Ses pas soulevèrent une poussière qui scintillait comme des braises mourantes. Le vent sifflait entre les pierres, récitant d'anciens avertissements. Pourtant, Kebo avançait. Au cœur de la vallée, sous un ciel meurtri de violet, le videux surgit immense, informe. Son corps un orage de cendres et de terreur. Sa voix grondait comme un tonnerre lointain. « Gardien, tu es seul. » Kebo resserra la prise sur ses deux lames rituelles, taillées dans les dents de bêtes fluviales. « Je marche avec la force de mes ancêtres, » répondit-il, d'une voix ferme. Le monstre chargea, la terre trembla, mais Kebo se mouvait comme une flamme dans sa dernière danse, rapide, insaisissable. Chaque coup de ses lames brillait de l'or de ses marques sacrées, tranchant fumée et ombre. Le videux rugit, sa forme se déchirant, se reformant, tempêtant tel un orage prisonnier. Puisant profondément dans la puissance de ses talismans enchantés, Kebo planta ses pieds dans la terre et lança un cri de guerre qui secoua la vallée. Les perles s'illuminèrent d'une lumière ancestrale, formant un bouclier radieux qui rencontra la dernière charge désespérée de la créature. Une explosion éclata, éclatante comme un soleil naissant, silencieuse comme la neige qui tombe. Lorsque la poussière retomba, le videux avait disparu, déchiré par les esprits qui marchaient aux côtés de Kebo. La vallée expira, soulagée. La lumière se glissa de nouveau dans les fissures du monde. Kebo resta debout, marqué mais inébranlable. Levant le visage vers l'aube, il murmura une prière de guerrier. Que les ancêtres se reposent, que le peuple se relève. Puis il reprit la route vers sa terre natale où son clan l'attendait et où de nouvelles histoires seraient bientôt contées sur le guerrier au sang de lion qui dispersa les ténèbres.